Hamba ke naye ke ayakha twins abesithi ngihleli naye imizuzu 15 minutes bethi lapha ke insimbi ka 7 o'clock siyakwezenzekayo kwisithili sikaJonyana. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikaJonyana. Kodwa uhlala usazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Right ke mphulaphula isijongeke kwisithili sikaJonyana ngolusuku lwanamhlanje sele ke live kwikhasi lethu lika-Facebook Vukani Community Radio sijoyinwa nguye ke uKW Sande Goya suka pha ke kwi-psych the-acting secretary apha ke kwi-district yaseChris Hani. Namhlanje ke sijonge ke ngakumbi ke kwi-meeting abanayo kodwa ke sizawuva banzi into yokuba ke mhlawumbi ingaba ke mhlawumbi i-meeting le extended district executive committee meeting ilindeleke into yokuba zintoni abazawube ke benyathela kuzo ngale mini namhlanje. Khetha koyatata masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphula weVukani FM ekuseni nje. Mandithatha ithuba ndibulise sisi kuwe ngale seni yanamhlanje, ndibulise nabaphulaphuli beVukani Community Radio. I think noba ndiyavakala sisi ne? Uvakala kakuhle Khetha, uvakala kakuhle Mr Goy. Okay, enkosi kakhulu. Mandithatha ithuba ndibulise wena sisi nabaphulaphuli beVukani ngale ntsasa yanamhlanje. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu, sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sijonge kwi-meeting ekulindeleke into yokuba ke iyahlalwa ke psych apha ke ngakumbi kwisithili sikaJonyana. Ukhumbule ke mphulaphuli weVukani FM psych lena ke yiyo ke i-South African Youth Council. Sizama ukujonga ke Mr Goye into yokubana ingaba zintoni ekulindeleke into yokuba zibe ke niyazixoxa namhlanje kule meeting yanamhlanje. Okay, enkosi kakhulu sisi mandiphinde ndibulele ngelithuba. Namhlanje i-structure se-South African Youth Council kule ngingqi kaJonyana iChris Hani sizawubamba intlanganiso yaso yokuqala phantsi kwesikhokhelo sethu esathi sonyulwa ngonyaka ka-2024 last year ngo-30 kaSeptemba. Sizawubamba intlanganiso yethu yokuqala e-physical ebizwa ngokuba yi-REC extended meeting. Okay. Kule REC extended meeting si-invite zonke i-REC members ze-executive ye-psyche apha kwaJonyana, saphinda sa-invite also ii-locals zethu. Xa sithetha nge-locals ke zethu sithetha nge-psyche ephaya koomasipala bethu ababizwa ukuba zii-local municipality, ukusuka phaya eNcuba yeThemba up until ukuyotsho entsika yethu. Uyokhumbula ke msasazi uba into ebesithembise ngayo as i-South African Youth Council yaseChris Hani ekuqaleni last year xa sasingena sasithembise ukuba siza kwenza izi-structures kuzo zonke ii-locals zethu eze-psyche, sifake ii-psyche kuzo zonke ezi locals zethu. Nyhani ke msasazi apha ku-2025 last month uSeptember siye sathi samilisela izi-structure zexeshana ezibizwa ngokuba zi-task team, isikhokhelo sexesha elifutshane se-psyche eNcuba yeThemba, eInokumgijima, eSakha Isizwe, eMalahleni, eBhixuma. Intsika yethu ke yona ibihleli inaso isikhokhelo se-psyche. Now after similisele esi sikhokhelo sexeshana kuzo zonke ezi locals, sithe noko masithathe isigqibo esithi masibabize under one roof apho sizokwazi ukucommunicate this decision yokuba why siye sacinga ukuba sibafake babe zii-task team and kumele bahlale ixesha elingakanani ofisini and zeziphi responsibilities abajongene nazo as babe zezi-task team. So this extended REC meeting izawugxila kwizinto ezinjalo nokuba welcome official okokuqala as basiba appointile
and also sibakhanyisele ukuba yintoni South African Youth Council and kumele benze ntoni kwii-locals zabo njengoba sele befakiwe ke ngoku, and siyigxininise kubo kule extended REC meeting into yokuba abakho permanent, abonyulwanga, ba-appointiwe, bazawuhlala ixesha le-3 months. So ukusuka November, December, ngoJanuwari ka-2026 inyanga yabo yokugqibela kumele behlalise i-assembly ezokonyula istructure esirayithi ke ngoku se-South African Youth Council ngokwezi locals bakuzo. So izawugcina kwezo ndawo intlanganiso yethu yanamhlanje. Cacile Mr Goya, ndiyaqonda nomphulaphuli phaa ekhaya uthe wabeke ucacelo. Sijonge ixesha, ingaba nizawube niyibamba xesha phi meeting le? Sijonge nevenue into yokuba nizawube niyibambela phi na? Ngo-11 siyaqalisa siphaya e-boardroom kwa-disaster kweza offices zase-Trisana Municipality. Nkosi kakhulu Kate tata, masibulele ngexesha othe wabeke usipha lona ngolusuku lanamhlanje. Sithembe ke ne-meeting enizaba nayo niyisakhi yaba yimpumelelo. Inkosi kakhulu siyabulela. Nkosi kakhulu. Mphulaphuli nguye ke lowo ke Mr Philasande Goya, acting secretary i-district kwi-SAIC. Thatha ke sibeka phaa ke kwimizuzu 21 siyaphi ngoku siya phaa ke ngakumbi ke kwi-traffic update. Sijonge uvambane ngaba yena kusiphathele ntoni